dja pvo hari, izo za Mungu wayeshe. Mon père, utsindje hadisi iyo kwa Mtrume Ibrahim. Mbaba murdo honi tsimweleza, umkite. C'est fini. Astaghfirullah al-azim. Wallahi, darasa inu mna ishiliye mro. Mreti hwetsoni mro. Mradomba Mungu mronde mwiso mwema. Mratsandise nayi hahisana. Mratsandise ndo hahisana nayi. Ewa. Hauka mndru atsandise ndo hahisa nayi. Mwana atsihise nayi. Mndrumshe atsihise nayi. Mndrumme atsihise nayi. Mbaba atsihise nayi. Mdzadze atsihise. Hauka Mungu nde ugide mndru. Beshwa tsidjindi. Beshwa ngawena ye mitrume piya udahoni yaho. Eka Mungu amba ngo poteyo, ngo hiso nayi. Beshwa hatso ubeshe mitrume ngwao haho. Mndru azaye mtrume wa kamili, Mtrume Ibrahima. Eza djiri ndi, mbabahe hafu kafiri. Fundi, rinike exemple yane ridjuziye. Mbaba Mtrume Ibrahima hafu kafiri. Hafu kafiri. Basi Mtrume Ibrahima hende hakawandza mwombele dua. Mnyezi Mungu amsamihi pvo yahafa. Mnyezi Mungu msikini ye ba ula mbaba hangu djau djau yanlela yakaudonilisa. Kwa mbabahe hamlele hamwangalie. Mnyezi Mungu hamba indani mwe Kur'ani. Ye Kur'ani ngosho zinu hamba. Hamba, ما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. إلى سورة التوبة. فلما تبين له أنه من أصحاب النار تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Mnyezi Mungu ngwambiyo Mtrume Muhammad ukana, ما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. Mtrume Ibrahima, ze dua yakaudombeleya mbaba hahe, iyo miyadi ramnika ukaya ndo mwombeleya dua, mrombele mdzadze hahe dua, yaombele mbaba hahe dua, izo ndasi ramwambiya Mtrume Ibrahima uka mro tsodombeleya mbaba mdru dua. Tsodombeleya ze dua, Mungu amgide, Mungu amgide, iyo, Mnyezi Mungu hamba, موعدة. Iyo miyadi ramnika uka mro tsodombeleya mbaba mdru, mrombeleya mdzadze mdru. Ibrahima continue, ngutsodombeleya, ngutsodombeleya. Mnyezi Mungu hamba, فلما تبين له. Wakati Mtrume Ibrahima yadjuwa yambiwa ni Mungu ka uwo basi fini, wasahisa nayi mwiso muyi mroni. Mnyezi Mungu hamba, فلما تبين له. Wakati Mtrume Ibrahima yasa yadjuwa, أنه من أصحاب النار. Uka mbabahe mdru wa mroni. Mnyezi Mungu hamba, تبرأ منه. Mtrume Ibrahima haziyamba, randzi leo ntsina uhombela dua tsena. Nilawe. Be zangu tsifanya, Mungu hamba katsu, kadja kubali, apvo basi, ntsina udje, ntsina undje yezi ya Mungu, ntsina usubuti. Basi. تبرأ منه. Mtrume Ibrahima hamba nilawe. Ngodjo mana تبرأ, kadjamba haziya. تبرأ, wo mdru yahana Mungu. تبرأ, ça veut dire mdru asihana mdru. Asimwambiya mi tsihudji tsena. Yo aya Kur'ani. Mungu kadjamba haziye dua kadjamwambeleya. Kadjamba ukana hadécouragé awaziya. Mnyezi Mungu hamba, تبرأ منه. Hahana mbabahe direct. Bo Mungu yamba wahisa nayi mroni. C'est fini, utsindje débat inu. Ye woko wo mdru Mungu, sha tsi mtrume, wala tsi fundi, wala tsi nabii, wala tsi wali. Yo tsi hadisi ya hundji. Mbaba hu Mungu hamba ngufo nayi, ngufo nayi. Mroni, mroni. Utsindje débat yo bo Mtrume Ibrahim. C'est très dur, wallahi. C'est très, très dur. Haya, yo nde exemple ya raru. Fundi, exemple ya nne. Ili ndjo utimize darasa, nimwambiyeni ze habari za Dubai, bo watukufu wa kheri, wa imani, wa jamali. Naam. Ngamdjo oharimwa eya nne. Quatrième exemple. Ili ndjo uziya nimwambiyeni ze habari zahe uka ngami Dubai, nimwambiyeni ze programme izo, ngedjo urenga 5 minutes basi, ye ngami hunu ntsu ngapvi, za barindi ndrapvira hunu. Quatrième exemple. Première, tsimwambiyani, wala ndo wananya mbaba Mtrume, Abu Twalib, Mtrume kadjashinda. Mungu nde woko wo yandza. Tsidja ya pvili, Mtrume Nuhu na Mtrume Luti, ndo wandru washe hawo, walo dahoni, walo na mitrume dahoni, wapoteya, wadungu bali, wadungu ushamfu, wandja mroni. Na pvalo wandru waume hawo, mitrume. Narendza tu. Ridjo wa raru, Mtrume Ibrahim, mbabahe na mdzadzahe, makafiri, wadiro, mbabahe nde adui mhuu. Ibrahim amombela dua, hata Mtrume Ibrahim hata, jamais. Mnyezi Mungu hamba wo ndo wa mroni, hadisi izi. Numéro 4. Enda ndo wana wa mndru. Nde mwana mndru yazaye. Yewa, endo Mtrume Nuhu. Ye mwana hahe yamzaya. Kafiri mhuu. Mbaba hahe nde mtrume. Welezo wandru nde, ye mwana ndele kafiri ku. Nde mwana wa Mtrume Nuhu. Yaharaya Mtrume Nuhu. Hende daraja. Mbaba hahe halala, ye nguo iroha, ngodjo mndru yalala nguo kauho. Ye nguo yahe iroha. Hende nguparwe makafiri, wadje watsundjiye mbaba hahe hawazi. Namwone mwana. Subhanallah. Ewa, unamwangalia ko mndru tsoza shetwani. Mwana. Mbaba hahe nde mtrume. Bofu, ngazitsaura. E mwana hahe kamngwamba ngumwangamizo, ngumwangamizo. Bofu, kuna ushinda. Reka we mtrume, reka we nabii, reka we fundi, reka we mdzadze mndra Mungu, reka we mbaba mndra Mungu, ike mwana haho. Wodweshe uka yangamiziwa, hangamiziwa. Ewa, wo Mungu yamwangamiza, hamwangamiza. Yakubali ze ndrongo izo ngudjo ntiniya noti ya bwana ndeka bofu, tsi valide. Mndru yangamiziwa ni Mungu, hangamiziwa. Yekana lakini, yekana mawaidha, yekana uka woyi mbaba hangu, awoyi mdzadze hangu, awoyi mdrume hangu, awoyi mwanashe wangu, awoyi mdjomba hangu. Jamais yangamizwa, hangamiziwa. Besho dunia itso mrongozi. Même mitrume wa mrongozi. Ze nabii zi mrongozi. Woyi mbaba hahe yamzaya, woyi mdzadze hahe yamzaya, woyi mdjomba hahe, woyi fulani, yangamizwa, hangamiziwa. Ewa. Tsimuzisani ngodjo ntiniya validation ndo ndjo udja harumwa programme ya pvasa. Eka mndru hangamiziwa, hangamiziwa. Yangamizwa, hangamiziwa. Shetwani yangamiza mndru, hangamiza mndru. Subhanallah. Ayi, Mnyezi Mungu yangamiza mndru, hangamiza mndru. يهدي من يشاء. Mnyezi Mungu nde wokoa uyandzao. ويضل من يشاء. Hapoteza uyandzao. Shetwani ngudjo djuwa ya undjiya, Mnyezi Mungu yahokoa. Ewa, shetwani ngudjo djuwa undjiya. Sha eka Mungu hahokoa, basi, haudite basi. Sha eka Mungu hahwangamiza, basi, kapvatsi udjo shinda uvukisha. Kapvatsi. Yangamizwa ni Mungu hangamiziwa. Hangamiziwa, hangamiziwa. C'est fini. Uwo nde mwana wa Mtrume Nuhu, weshiyo ngondo yado fitini mbaba hahe, ye mrenda nayi, ye pare makafiri, wedja wengana, wetabisha mbaba hahe, we mkaza ndrabo, na humti. Uwo nde mwana, haina ndrongo Mtrume Nuhu yado andza fanyo ndaho, ngutsuenda hazambiye maadui. Haina ndrongo ngo, imagine, ça fait mal, eke mwana wa mndru, mndru yamzaya. Mndru adjo andza mdundze dini, hatso haraya hadungu upande. Ça fait mal, awo kaifanya. Yo mndru tabiye roho, mndru katabiye. Na mtsoni djibu bo wadzadze hangu. Nanyi wababa hatru, nanyi mashababi. Ili ntimize hadisi, ndjo udjele suala la mwiso, la heze 3 minutes zabaki. Namnambiye bo watukufu. Namnambiye bo watukufu le suala hili. Nge ndjo harimwa ze habari ndjo utimiza basi. Namnidjibu. Eka ye mwana wazaya, mdzadze hudjwandza umwone nguswali. Hudjwandza umwone ngufanyo hazi ya halali. Hudjwandza umwone nge sawa ne mabani hahe. Henda dungu bange. Henda dungu mvinyo. Katsuhishiliya. Katsina respect. Ngurongozo naye. Ngufanyo zo andzao. Katsutsada. Na ula nde mwana. Na pvalo walo pvondze ngwahishiliya. Imagine. Owana wahe mabani haho ngwahishiliya. Hata wahuwaho ngwahustehiyo. We huona pvondze watoto, kwezi mama. Mndru tabiru, mndru ngono wana he mabani hahe, ye adabu kwezi, mbo. Bo mdza kwezi ya, hawono hubaliya, hadja nguhuboshelo ya boshe. Na wele wahaho, nguhuono hubaliye sashe katsina hadja na. Hadjo dahoni katsina hadja na. Ngawe mwade katsina hadja na. Huli katsina hadja na. Umwambiyo ka, inu nde dini katsina hadja. Kuswali katsina hadja. Ndzo rife ndja katsina hadja. Imagine roho namna mndru kotabiru. Ike mwana mndru yazaya. Mndru ngwandzo ya mgide, ya mdundze ndjema, ye mwana katsukiri. Hangamiya. Hamba mvinyo mvinyo, hamba bange bange, hadungu motro, ngwangamiya. Mwana mshe nda mwangamiza hampoteza. Yewe motro la ngudjo uta prison. Kutsawa be mwana, mwana wangu. Katsukiri. E mwana wangu. Katsukiri. Huone mwana hadjarengwa. Udja ureme wo mlango, e mwana ho ngutsaha. Harende, pvanu hamitsa mwana wandru. Harende, pvanu haviole mwana. Angalia hona mnyoka. Na udjwandza umgide. Sha Mnyezi Mungu nde ugide uyandza. Yami mdjofanya. Ni mwanadamu mdjofanya. Wallahi, ça fait mal. Ni mdjofanya ni mwanadamu. Wako Mnyezi Mungu nde ugide uyandza. Ça fait mal. Mndru amwambia kutsawa bange, kutsa mndru. E mwana hara, hushiya umrema wo mlango. Urende, ya ne polisi wa djubu. Pvale za djirindi, pvala e mwana hungena bange ho dahoni. Pvala ende, pvala harenge bange tsi djidji. Ngelinde mna, na pvala udjwandza ugide. Wandru we maadui wado hudeya. Kwatswelewa uka Mngu nde ugide uyandza. We mwana he ngutsovura bange, ena mdjofanya, pvoko uwo Mngu. Mi tsimweleza katsukiri. Awe mdrumshe wahe dja, ena mdjofanya, pvoko uwo Mngu. Mtrume Nuhu mdjokofanya. Awe mbaba he tsi djidja, ya mdjokofanya. Pvoko mi Mtrume Ibrahima na uwo mbaba he Mngu nde yamwangamiza, mdjokofanya. Awe mwana he ngutso sayi ho ye dusiwa, ya mdjokofanya. Pvoko tsimweleza katsukiri. Mwenyezi Mngu nde uko uyandza. Mi tsifanye ndapve zangu. Tsifanye zangu, basi. Tseleza. Katsukiri, ya mdjofanya. يهدي من يشاء ويضل من يشاء. Mngu nde ugide wayandza, haukowa wayandza. Hayizo, watukufu. Yawe parti yane, ngoishiyo uka uwo nde mwana wa Mtrume Nuhu ye mdzima, hakana wana wane, quatre enfants, wararu wa Waisilamu, waamini Mtrume Nuhu, waamini ye dini, sha ye mdzima hakadjindru kafiri kuu, hatabisha mbaba hahe, hakaukaza mbaba hahe ndrabo. Yo, mwana, hakaukaza mbaba hahe ndrabo. Ye sidjini mbaba hahe, ye renda mbaba hahe tsi hindru, ye pare makafiri na hutsi, hafu kafiri, mwana. Mtrume Nuhu hakandza msove kadjashinda. Mtrume Nuhu nde hata ombo dua. We mwana hahe yandzo yangamiye, Mtrume Nuhu ombo dua. Ndo mahala pvwalo ya mfere. Mtrume Nuhu ombo dua. Yo harimwa Suratu Hud, d'accord? Suratu Hud. Mtrume Nuhu hamba, رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. E Mwenyezi Mungu mtukufu, ye miadi yahaho ya kweli, una miadi ya kweli. Mwana ule ile damu yangu, ile nde damu yahangu, ile nde famiyi yahangu. Na hamba ngodjo nihifadhwi mi ne famiyi yahangu bo Mwenyezi Mungu. Ye mwana tsola ngufo kafiri. Ye mwana ngufo kafiri. Mtrume Nuhu ngulilo, ngombo Mungu. Ya Rabbi, ye mwana tsola tsifa kafiri. Na ule miadi yaho utso nihifadhwi na famiyi yangu. Mwenyezi Mungu hahausibu. Ha? Tsi ndami naombe dua, tsi ndawe bo mdzadze. Kutsombele mwanao, wala tsi ndami naombele mwanao. Wo Mtrume Nuhu, Mwenyezi Mungu hahausibu direct. Ya bende, قال. Mwenyezi Mungu hambia Mtrume Nuhu direct. إنه ليس من أهلك. Wo katsi famiyi yaho rangu leo. Utsi, إنه ليس من أهلك. Ni Qur'an. Wo tsi mwana haho. Humzaya, sha wo tsi mwana haho ze twabia, tsi mwana haho malezi, katswandza adunge za Mungu na Mtrume. ليس من أهلك. إنه عمل غير صالح. Wo ze twabia fanya wo zo tsi ndjema. Haharaya ya amini Mungu, hasa hangamizwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatowa ye hamu-avertisse. Avertissement. Mwenyezi Mungu hambia Mtrume Nuhu, فلا تسألني ما ليس لك به علم. Utsiniuzise ndrongo tsena utso uzidjuwa ye ilmu ilo pvo hari yapvo. Ba Mungu nde wangamizo mndru, nde upotezo mndru. Utsindjiye hadisi iyo bo Mtrume Nuhu, ndo nambe ke mwana hangu ola famiyi ngwangamizo. Mwenyezi Mungu hamba, فلا تسألني ما ليس لك به علم. Wo Mtrume Nuhu, utsiniuzise ndrongo utso uzidjuwa bo Mtrume Nuhu. Mwenyezi Mungu hamba, إني أعظك. Nisihuva conseil bo Mtrume Nuhu. Ye wambwe ndo, Mwenyezi Mungu ngunikolele conseil, Mtrume Nuhu, إني أعظك. Nisihuva mawaidha fete Mtrume Nuhu. أن تكون من الجاهلين. Utsike mdjinga huredjeza ze ndrongo izo tsena. Utsindjiye débat ya mndru yangamiziwa, hauka Mwenyezi Mungu eka ngwangamizo mndru angamiza mndru. Ye utswandza adunge za Mungu, c'est fini. Wo Mtrume Nuhu ngunikwa avertissement. Mwenyezi Mungu hamba, فلا تسألني ما ليس لك به علم. Utsiniuzise ndrongo utso uzidjuwa bo Mtrume Nuhu. Udo amba we nde mwana hangu, mwanadamu we. Wasangamiya ngondo mroni, ngondo mroni. Mrentsi. Mtrume Nuhu direct hakautsaha samaha. Ewe nde Qur'an. Mtrume Nuhu hakamwambia Mwenyezi Mungu, قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لك به علم، ما ليس لي به علم. Hakaomba ndo Mwenyezi Mungu nisamihi. Tsina uomba, tsina hamba ndrongo tsena ntsu uzidjuwa, ndjazindjiya, tsina undjeza ye mwana wo tsena. Ah, bari, bari. Ewa, Mtrume Nuhu hamba, tsina uzindjiya tsena, tsina uzamba tsena, tsina kumvumbua tsena. Mwenyezi Mungu tsinihele usiu. Ewa, Mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu ngwambia Mwenyezi Mungu ka basi tsitsomvumbua tsena. Mwana wo basi tsimdada, tsimdada. Basi, إني أعوذ بك, nisiomba Mungu nisamihi, tsitsoingia débat iyo, wala tsitsomvumbua mwana wo, utsinihele usiu, usiningiliye mahasira Mungu. Allah, mwana wo tsisimtsaha tsena, basi tsimdada, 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 tsimdiwaza, tsimdiwaza, tsinomuzisa tsena. Wo Mtrume Nuhu. Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema. Fundi, wakati usaudja, ili nirenge 3 minutes basi, nimwambiyeni uka ngami Dubai. Ngami Dubai, za bari ndini nilo Dubai, ngamdjorenga 3 minutes, ntswandza nirenge wakati mwindji, 3 minutes basi, au 4 minutes. Nimwambiyeni uka tsipviri Dubai, emana nilo Dubai, za bari ndini, ngamdjobaki unu ntsu ngapvi, bo watukufu. Nimwambiyeni mna suala wu harimwa 3 minutes, baada yapvo ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mndru atsudjopveza déconnecté. Tsina urenga dakika zindji. 3 à 4 minutes, nimwambiye nuka ngami Dubai, za barindi nilo Dubai, entsi ngapvi nilo Dubai. Baanda yapvo, eka tsitimizi le suala ilo, insha Allahu Taala, ridje rifanye dje, ritowe Fatiha. Mndru atsudjopveza roha. Ba e darasa inu ngiyo muhimu, ritowe Fatiha ridjipvahe, randzi ngeri déconnecté. Ewa. Yo muhimu ye Fatiha, ye darasa raka uyeleza inu, ritowe Fatiha pvanu ridjipvahe. Mungu arinike mwiso mwema, yanike ze famiyi zahatru mwiso mwema, au ka Mungu nde wangamizo wo yandzao, yende ugido wo yandzao, ye dunia inu mndru nge muhara. Aye ka mitrume mndru nge na mndru mshe ho dahoni mtrume, mndru mshe mtrume rende ha kafiri. Mndru nge na mwana ho dahoni mwana wa mtrume nge kafiri. Mndru nge na mbaba yaza mndru mbaba wa mtrume nge kafiri. Ayi, tsi nyangu, tsi nyangu. Ngaridjo towe Fatiha ridjipvahe apvasa inu sontsi pia. Sha mwandzo namwambiyani eza Dubai. Raha ridjo mwambiyani eza Dubai, mna ndrongo mdzima, mna ndrongo wa ili vite fait basi, ya ukana, insha Allahu Taala, mna ndrongo mtiti vite fait, ya ukana ngasina wananyasi, mna ndrongo mtiti mtiti, ntsuna kaenda windji, wo mna ndrongo mtiti ulo vite fait, ukana ngasina wananyasi, ikao Mwenyezi Mungu ngudjo wanikeza kheri, waliyo Martigi, wabuwa mambre ya nyumeni, wa participe omwezi wapvira, omwezi unu tsena, watowa 600 euros, wazitowa ili idjende yasaidiye ye hazi yaho wananyasi wakahandza wende Mwali leo, sha be seka wadjaka place harimwa ye vol, ngebidiyo maudu wende Mwali uhondre lundi. Haizo mwananyasi Gashi na Salimu ngwadjo henda Mwali. Ibidi warohe leo, sha tsi katsi waparo aba tsidji kwadja hundre place, iza he mapesa wasa wanikiwa, sa ritowa mapesa riwanika, sa riwanika mapesa ya uheze billet za henda Mwali, ne leteli wadjo ulala, ili rende rawashiye, ye mdzadze ula ye nyumba, ni mna mwana handicapé ula wendo pvontsi hama kadaniti djimramba katipati, wendo pvontsi dja mna mwana wola rende ramwashiye nyumba, rimnike rihusa ngasina ye fute irula, zo pia sa ngizo tayari, ne mapesa randzo rende rawanike wabuwe duka, 5000 euros. Ngarandzo riwasaidiye 5000 euros, wabuwe duka, na ngarandzo na 5000 euros tsena riwashiye mba nyumba, wado lala, wakene duka, wakene na zile, inshallah. Izo, déjà nga wandru waniso participer, ikao ngaridjo towa e Fatiha iyo, ngaridjo yandisa e Fatiha iyo, inshallah Taala, rangu maudu dimanche, ritso andisa e Fatiha ya famille iyo, yaho wandru ikao wandiso participer ze ndrongo. Izo ngasina mambre yabulwa ya nyumeni, na mwatine j'aime yo kaidjakaya, iyo ya nyumeni ya Martigi, na mwatine j'aime, ze mambre zindrwadji za partage, za participer, otsobo fuka ridja vumbulwa. Ngamdjo zivumbuwa ze mambre zindrwadji, ngamdjo dja nizivumbuwe ze mambre zindrwadji, haina mambre ya participer sha, na ritine wanu, mana inu mambre ya nyumeni ya pangi, hata ngapvo ilo liyo ya nyumeni, ya triloni mwana mshe hatru tsola, ani wa ili, mdjo nivumbuwe. Izo na mwatine j'aime spécial, wandru walo Martigi, uka ngapvo mambre ya nyumeni yabulwa, wa participer 600 euros wasa wazipveha Komori, zende zasaidiye, harimwa ze ndrongo izo ndo zifanye, mambre ya nyumeni yatrendelwa ni mama Abu Haria, mama Abu Haria, na mama Daudu, na Zalhata Musa, na bi mkubwa. Wao ndo watrende ye mambre iyo, sa tsi wavumbuwa, bi mkubwa, na Zalhata Musa, na mama Abu Haria, na mama Daudu, wabuwa mambre ya nyumeni iho mahala hambwawo, iho hambwawo Martigi, wasa wa participer deux fois, omwezi wapvira, no mwezi unu, unu wasa wapveha 600 euros za kamili, ikao mengoni mwa wandru ikao participer, ilo wandru hatru wadjo henda ho Mwali. Ngasina wendji wandiso participer ze mambre, ngaridjo wavumbuwa, inshallah Taala, wananyasi ngwadjo waswili ho Mwali, na riwatine j'aime spécial, ili ridjo undjia oharimwa ile suala linu, ridjo undjia le suala dzima linu. Na mwatine j'aime spécial, wananyasi ikao Gashi na Salimu, hauka wasa wandjia ngwandiso djipréparer, sa riwanike mapesa, tsisa tsiwambia, warenge mapesa, wafanye ze billet ze ndrongo pia, wende Mwali, ngwadjo ka harimwa leteli, wende wafanye le motola, ena mapesa ngatsungo hebe hamba mbapvi, wandru ikao wandiso ndjia harimwa ze Fatiha za hadja, nane ze mambre, nane watsu mambre, ngapvo wandru pvoko ngwadjitriya, uka bo fundi tsione mwana ula tsitabihe roho, mashallah, wandiso, wandru, darasa randiso lamuha, wandru wendji ngwatsungo nipara bo fundi, e mwana ule asenda pvontsi pvale, roho isi uniuma, nitsani participer, mashallah. Ngarombo Mwenyezi Mungu wake wendji wa participer, hauka ngarandzao ye hazi iyo ihise 10 jours, wongo ndo iho wabaki 10 jours basi Mwali, ngebidi ze 10 jours izo zikamilihe, 10 jours basi, ngarandzo mapesa. Riwawashiye le duka lahao, riwahuliye zindru, riwakazize duka, mdzadze wola, no wanahe, mna motola wendo pvontsi wola, no wananya, wakane duka, riwawashiye ne nyumba yahao yapvo, ngedjo ka 10 jours, ze hazi izo zifanyiwa, inshallah. Haizo ngarishukuriyo heni mndru ikao handiso participer, reka 100 euros, reka 50 euros, reka 20 euros. Haina mndru yandiso participer, ngariwashukuriyo. Nane heni mambre djo participer tsena, ngaridjo dja rizivumbuwe zontsi pia, inshallah. O wandru watso mambre, ngaridjo watolea ze Fatiha za famille, ridjo zandisa maudu, inshallah taala. Hautimizi ili nidjo uziya, ritowe Fatiha riziye. À la fin, ili djo towe Fatiha riziye, à la fin. Ngamdjihundro Dubai. Ngamdjo baki Dubai quelques jours. Ntsudjuwa 5 jours au 6 jours, ngamdjo baki Dubai. Baanda yapvo, ndjo urenge vol hunu udja Paris. Ze ntsu zinu nilo hunu, inshallah taala. Déjà ngapvo wanashe hatru na wadzadze hatru walo hunu, ari wo wandru wa Air Darasa. Wanipvesha message uka wadjotsaha wadjiundjiliye pvwadzima, raha nidjarenge vol ya henda Paris, nende nawarongoze, niwatole Fatiha, Mngu yawatoweze husuda ne matso mayili, wafanyile dua, riwatole mawaidha mbapvi, ba ngodjo Dubai hunu mahala ha ndrongo zindji, ende mndru hafiliha neze biashara, neze hazi, ngodjuwa mndru hafiliha hakuu, hayizo wamba wadjo djibiwa, wadjitsanganye. Ze ntsiku zinu, madama ngami hunu 5 jours au 6 jours, ngondo mbiyo, wapveze warenge mbapvi hanu wadjiundjiliye, wala wandru wako handza Air Darasa, ili niwarongoze mbapvi, niwafanyiliye dua, niwafanyile dua iyo, niwarongoze, insha Allahu taala.